Besti, ini namanya Delila. Saya mau unboxing, buka mainan. Ayo teman-teman lihat. Isinya apa ya kira-kira? Minta bantuin mama. Lihat ya kira-kira isinya. Wow. Play. Yeah. Oh, playnya banyak sekali. Lihat nih. Ada warna orange, warna yellow, ada warna green, ada warna black. Banyak sekali. Ada cetakannya nih, Besti. Banyak banget ya playnya. Lihat nih. Bisa buat ulang tahun, bisa buat cupcake, bisa buat makanan.